Što, gospodin Budiša, recite, molim vas, šta bi to bila crna šupa, recimo? Šta bi to bilo? Šta? Pa, gledajte, crna rupa nije prvo šupa, nego je, po meni mislim, rupa, crna rupa, kažu ljudi. Znači, crna rupa bi bilo kad raketa prođe kroz svemir, onda iza sebe ostavi rupu. Mislim, tako ja to gledam. Ja to tako gledam. Ja mislim, crna šupa, crna rupa je,